Yes, good morning, good morning. Di security down deh? See him a go cross over a bank. See him deh. Yuh see him? Yeah. See him deh a move, see him deh. Him a come back inna water. See. Eh? Him seh wah mi fi do, mi haffi throw di hot water pon it and carry it. So mi a mek Jay carry dem and scald off. Mi a mek Jay carry dem up tomorrow. Hold dem, Shimron. Yes, man. So yuh activate one a dem, yuh know. I mean, see wah a gwaan fi it, yuh know? Yeah. Yeah. Team Rose. Yeah. Some play, man. Jesus' name, amen. God is good. All the time. God is good. We pray. Bless my people. I see D&G, look who catch chat, yuh know. Give God thanks, yuh know. Yeah, man. When him put none in deh. Him put mi hand inna di claw, look deh. Yuh see it? Yuh cyaan trouble it, yuh know. I go let him go. Good morning, my people. We are here again. Another day again of drying the fish patties. How it go? Fish patties or fish pat? A more than one. Yeah, man, so. Yeah, man. Yeah, wah unu a go do this morning, yeah? We a go draw some fish pots, yuh know. Hey, Buju, Lando and Safari Boss. Yuh hear that? One tata pon di app. Yeah, man, big up yuhself, man. Yeah, man. Man, guys, remember to like, subscribe, and share up the video. Allergy a mash mi up, people. Mi have a likkle allergy problem wid mi eyes dem. Like deh pon mi now, yuh know. Seh man a dark glass. Well, di water come down now, yuh know. See deh. Right, look how it start and it full a water, people. Yeah, man, so catch mi pon di pot drying, people. People, inna full a water. Man a get fraid yah now. Water level rise. Wah yuh seh? Yeah, it supposed to cover. Jesus Christ. It tall, mi people, look yah. Already, well, full a water now. People, di water high. So yuh see wah? Mi have one tick in front a mi, yuh know. Hey, Mister Man come. Oh, yuh come on here, wah this car do? Wait, yuh give mi a eye. Alright, mi people, I go look fi a first. Wait. Alright, a Buju. A Buju first we a go go pon. Yes, people, mi see something. Like mi buck up pon Buju, look wah yah. We left it back. Go fi. Tata, carry bag come. Yeah, man, boy, inna so terrible, yuh know, people. Yeah, man, 'cause a couple get inna well. Man, dem scared a di water. Jimmy, a who dat a come? Come now, Papa, man. If him ever touch yuh, him jump. Come on. Who deh? Yes, mi people, we join Buju. A weh him deh? Him deh yah. Him deh yah. Hold up this. Yuh know. Wow. Look heavy. Alright. Yuh know, fi days. See him, people? Yeah, man. See one a come out deh, yuh know. Hold it back. See if I want find mesh, yuh catch whole heap a long man, yuh know. Yeah, man. That's hard to do it. Don't do it. Take care of it. So hard fi, Come on. Lift up yuh water, Nashi, man. Yuh lean it down pon mi so. Jesus Christ. Yuh sitting deh a bite mi, man. Di security down deh? See him a go cross over a bank. See him deh. Yuh see him? Yeah. See him deh a move, see him deh. Him a come back inna water. Alright, yuh can go on, stay weh, man. Stay. Down deh, so. All a dem a friars. Dem a predator fi come out a di water here. All a dem a predator. It swims a predator. Yeah, man, it swims dem feed pon it swim. And dem a predator. All a dem sitting here a predator. Dem yah. My people are going for Poochie. I wonder if he draw away. Where Poochie? Mi try reach him, man. Sitting wrong. See, oh, it deh. Put it. Wah? Wah? It's a flick. It's a flickering. Hold him up. Bwoy. Clear. Looking a Poochie. Poochie a go down well one day, you know. Weh yuh seh? Alright, wait, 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 wait. Mi a tell yuh seh, Poochie a gwaan good. Poochie a gwaan very good. This is second jaw now. No, too high. The people are going for Lando. A Lando, the great fisherman. Weh Lando deh? Why mi cyaan find Lando? Weh a go? Eh? She man, weh a find Lando? Oh, oh, him deh deh, man. Yeah, man, Lando deh deh. Mi see weh him a seh. Yeah, man, Lando a shake. A move him up, yuh know. Ooh. Ooh, Lando. Ooh. Ooh, Lando. Ooh. Yuh see dem? Yuh pull it already? No pull. Move dem up now. Different location, eh? Get funny. Yes, sir. Mek a fool inna it again. Yuh see, heavy. Yeah, wait, man. Yeah, man. Move. Eh? Him seh, "Mommy, fi do, mi have throw the hot water pon it and carry it." So mi nah mek Jay carry dem and scald off. Mi nah mek Jay carry dem up to No, but dem black and white fish, yeah, what kind of fish? Selling them. Black and white one. Eh. No, selling man. And a perch. We call them predator. Weh yuh seh? Weh yuh seh? Selling them. Selling them. Yes. Big mouth. Weh yuh seh? Hustle, hustle. A 3,000 a pound fi dem, yuh know. And 5,000. What that? Dem, yuh know. Yuh know. Oh, she man. 3 and 5,000 a pound. Weh yuh seh? And that nuh pay fi regular shrimp. 15 bills. Yeah. When I catch one? Yes, mi people. We pop a sale pon di swims dem, yuh know. Yeah, man, we sell di swims dem. So, we a deal wid di fish dem, so unu will see wah a gwaan. Ah, sir. Yes, good morning, good morning. So, Carl, what happen? Yuh know, some swims yah fi yuh roast, yuh know. Yo! God is good all the time. All the time, God is good. And God deliver. Yes. Another day again. See weh young boy dem a gwaan wid up yah. God is good. All the time. We pray. And God deliver. Big up yuhself, mi people. One God is good, yuh know, man. Yeah, man. That's how yuh a gwaan wid. Everything. Yo, bossy. Good. Him, shit, man. You know, she seh dem middle part, dem waan go over a likkle bit, man. Yuh can use yuh brain. No, yuh see dem waan go over. What this? Yuh nuh see dem? No, man, nuh bodda pull it again, man. Yuh did it already, man. I just drop piece up deh. Right in yah so. Dem go 6. 6 and 8. Yuh nuh see weh him mark? Him mark dem, no? Yuh see weh him mark, dem mark pon it. A deh still dem fi go. And I bought you, mi a cut jackpot. Yeah, mi have four out a door fi it. Mi a cut one and two. No, mi just put two more inna di middle, 'cause they are too long. Peeps, fire ketch up deh, yuh know. Yeah, man, I go roast two likkle fish yah, yuh know. Yeah, man. Mama Mia go and scale dem up deh. Yeah. Fire is on. And the fire is on. So not man dem up deh a steal up. Tie down steal dem same way. One short man in the building. Or out a door, which one? Out a door, brother. Yuh go inna di building yet. All right, sir. I'm here chilling. That is it, man. So stay tuned and we'll see what go on here, peeps. Yeah, man, so non-chef inna di kitchen, yuh know, peeps. Weh him a seh? Yeah, man. Fisherman can't be non-chef, Captain Man. Non-chef dem put inna di kitchen, man. No, sir. Every fisherman mi know, man, haffi can do a ting, yuh know, man. Weh yuh seh? Every fisherman mi know, man, haffi can do a ting, man. A weh yuh a seh? A nuh lie, man. A do likkle something, yuh know? A weh yuh a seh, man? Yeah, so get him pon di zinc, yuh know, people. Wah! Frisky. Yeah. That one a name. Yo, see that pot yah? See that pot yah, so? Mi a call it Auntie Rosie. All right. Yes, yeah, Auntie Rosie. That pot I call Auntie Rosie. Weh yuh see, it a kill it tilapia dem. Mi wanna show Auntie Rosie lucky boy. Go on. And rub in likkle seasoning inna dem, man, so. Yuh tell dem seh yuh know anything bout kitchen. Chichi foil paper, yeah? Right. I seh, if yuh go, man. Yuh know seh River, Cherry Hill River a go turn town. A man, a one a di most famous place, yuh know. What? Town, man, town. Bus stop a load, look, bus load. Yeah, man, and di one swamp a go and do. Yes, it hot. Is tie up his steel and mother house stop, yuh know. Yes, no, man. Yeah, man, man. Where General deh? General gone back a work, man. He gone back a work? Aye. Okay. No, no time fi idle, yeah? Alright, peeps, right now, run out a foil paper, yuh know. So, a go tek mi and mek fashion, yuh know. Tek mi and mek fashion, man, so mek sure yuh do it. Yeah, man, mek sure yuh go do it, yuh know, yuh know. So yuh just a go fold di mesh and just turn di mesh itself. Aye. Wow. Yeah, man, mek sure yuh go do it, yuh know, peeps. So mi a go do dem and just fold it over, so we see what a go on. Yes, my people. She man a get dem off a fire. Yeah, so. See dish towel. Bwoy love all a dis, man. I know what you say. Awa. Chip chip. Chip chip, wah? And mi cut dem off a post. Yeah. Tek move di zinc, man. Move di zinc. Alright. Different style, yuh know. Yeah, different settings. See it? Foil paper done so. Different settings. Yeah, man. See dem? Alright. Section 2 dis. Right. Hold dem, Shimron. Yes, man. So yuh activate one a dem, yuh know. I mean, see what a go on fi it, yuh know? Yeah. Yeah. Dem roast. Yeah. Sample him out. Boy. Oh, the part weh di zinc buss. Zinc buss off. Alright. Ooh. Hot. Yuh see a him dat? Yes, man. Nice. Ready. Check the people. Yeah, man, it ready, man. Season alright night. D&G nuh eat dem a fish right now, so. D&G fish dem and dem red fish, D&G eat, yuh know. Yeah, but a different style. That's it, the people. Day off, freestyle my day, you know? Yeah, man. Active. Yeah, man, just stay tuned and watch wah a gwaan, see mi, you know? Pot dem deh a build, see mi. Daddy deh stress him brain over. Yeah, man, mi a stress mi brain over di funnel, you know, people, 'cause one time mi go a build him funnel dem still, you know. Seh, dem a seh, when yuh learn, yuh cyaan forget. But mi a tell yuh di truth, I don't remember how to build it, people. A Mello was a pot man too, yeah, man. So mi a consider how fi do di funnel, 'cause it's a round pot. It's a round pot. It's a round pot. Auntie Rosie, hard fi mek yuh funnel dem, missus. I don't remember how. Let mi see what, let mi go and see gang yah now, yuh know, man. Yeah, man. Or Buju. Yeah, man, mi a save mi, yes. But people, stick around. It happen. Yes, mi people. Dat a try get out one out a di pepper. Mash him up, 'cause yuh still a got yuh belly. Oh, mash up. No, sir, mi nuh answer. Yuh nuh answer? But when my food look presentable, see. Eh, see if yuh nah go mash up inna yuh mouth, no? I go mash up in di, yes. Boy, wow. Open up him belly. Oh, man. Open up him belly. Yeah, man. Roast. Roast, man. Yeah. Roast, people, but it hot. That's him pon di pot, yeah. Look at mi table. See, if wi did put, if wi did a butter, dat fish butter. Yeah, man, season right, Simran. Alright, mi people. Yeah, man. Yeah. Just stay tuned, yuh see mi? Yeah, man, remember fi like, subscribe and share. Yeah, man. Man, Mama Mia a roll out fi him. Yeah, man, dem wi ketch out a di dam dis morning. Dem not too big, mi people, but dat one deh burn, man. Him jerk burn. Him jerk burn. Oh, part a zinc go buss. Well, mi a go taste him now, yuh know. But him hot. Taste good. Taste good. Alright. Get a likkle burn, yuh people, see. Di zinc. Yeah. Wah! Yeah, man, great. Yeah. Wah yuh seh? Cool down now. Yuh see, yuh tek a cool down. Sun warm up di cap. Wah dem a do? Yeah. Man a feed him face deh, man. Wah yuh seh, him good, Cap? Yeah, man, it good, man. Wah him a seh? So yuh nah go inna di kitchen? Long time mi nuh eat this, yuh know, 'cause mi nuh inna di place. Watch dat, brother. Yuh seh yuh inna di place, tata. Yuh seh a grill, grill, yuh want di cap. Yeah. Yeah, man, dem a. Yeah, man. See it? See how dem stay. John Jay a go whop dem, yuh know. A go whop dem, yuh know. A gang dat, eh? Yeah, man, a nuh big fish today, mi boss. Dem small, yuh know. Oh, so it taste, Richie? Bad man, taste good, man. Him a chalk, Cap. He seh, him a perch dem one. Tilapia, man. Tilapia dem one, mi people. Come from di river. Weh dem one a come from, Brother Lee? Up a yuh side? Yeah, man. A first mi a try dem one, 'cause di one dem down a my side, mi hardly a see dem. Yeah. It look like a up a yuh side, mi haffi go come look fi dem then. Yeah, man. Can't find dem down side, yuh know. Yes, man, yuh free. Mi haffi go come look fi dem, Cap. Yeah, man, anyway, dem deh, yuh haffi find dem, yuh know. Mi haffi find dem, 'cause mi nah find dem down side, yuh know. Yeah. So mi a come look fi dem up a yuh side. Right, right away. Weh? Weh? Weh seh, Tata, weh ma